Nüüd on hoonete energiatõhusust võimalik hinnata hetkega. Taolise masina leiutasid TalTechi teadlased, kes seda ka katsetama on asunud. Ta annab reaalajas energiamärgist iga hoone kohta, mida ta jälgib. Et seda senini ei saanud automaatselt teha, senini tegid seda insenerid käsitööna. Tänu Muugal avatud topeltrambile väheneb Tallinna kesklinna kaubavedude liikluskoormus ja õhusaaste kordades. Järjest rohkem kaupu, järjest rohkem veoautosid liigub Tallinnast välja ja Muuga sadama kaudu saavad need oma teed Soome alustada. Viimased päevad on toonud hulgaliselt teateid potentsiaalsetest ohtlikest maastikupõlengutest. Viimane põleng, mida kustutati, oli Lasnamäe tühermaal. Tere õhtust! On teisipäev, 18. aprill, TV3 eetris Tallinna uudised. Tallinna Tehnikaülikooli teadlased on välja töötanud ainulaadse süsteemi, mis annab koheselt teada, millisesse energiaklassi maja kuulub. Tegemist on uuendusliku süsteemiga, mis aitab luua parimat võimalikku sisekliimat. Praegu katsetatakse seda Tallinna koolides. Kuidas tagada, et hoones oleks igal ajahetkel võimalikult hea õhukvaliteet, aga olla samas kindel, et ei ventilatsioon ega ükski teine süsteem ei töötaks üleliia? TalTechi teadlased koostöö sidu ettevõttega Thinnect on välja töötanud tarkvaralahenduse digiaudit, mis analüüsib reaalajas hoonete sisekliimat ja teeb samal ajal ka kindlaks, millised süsteemid ja kui palju hoones energiat kulutavad. Veel üks aspekt, mille poolest see digiaudit on unikaalne, et ta annab reaalajas energiamärgist iga hoone kohta, mida ta jälgib. Et seda senini ei saanud automaatselt teha, senini tegid seda insenerid käsitööna. Parasjagu piloteeritakse digiauditi lahendust erinevates Tallinna ja Tartu haridushoonetes ning esimesed tulemused on juba ka teada. Osades koolides lasteaedades me näeme, et ventilatsioon lülitatakse näiteks liiga vara välja ja hommikul lülitatakse liiga üle sisse. Mis tähendab seda, et kui koolipäeva lõpuks on ruumi õhk saastunud ja kui ventilatsioon kohe sel hetkel välja lülitada, siis järgmisel hommikul on need samad saasteained seal ruumihus olemas, kui lapsed uuesti kooli tulevad. See eest on jällegi auditooriume, kus ventilatsioon töötab õhtusel ajal, mille ei ole seal inimesi, seega on tegu ebamõistliku energiakuluga. Digiauditi meetod analüüsib sellisel moel, mis tahes hooned ning võib kasvi olla abiks vähendamaks korteriühistute arveid. Preeden toob näite ühe kortermaja raportist, millest selgub, et mingil põhjusel kulutab selles hoones ebamõistlikult palju energiat sidekapp. Et enamikel juhtudel aitabki digiauditi meetod hoonete puhul kergelt tuvastada seni varjus olnud ebakõlasid, mis kulusid kõrgeks kerivad, plaanib Thinnect lahendust hakata turustama ka väljaspool Eestit. Kui me mõtleme maailma konteksti laiemalt ja Euroopa konteksti kitsamalt, siis energiatõhusus on väga aktuaalne teema. Et 40% meie energiast kulub hoonetele ja tegelikult seega on hoonete energiatõhususe parandamine ülioluline meie ühiskonna energiatarve vähendamiseks ja noh, ka siis selle Euroopa eesmärkide, milleks on siis süsiniku neutraalseks saada nende eesmärkide täitmiseks. Digiauditi lahendus töötab hoonetesse paigutatud andurite ning tarkvaraprogrammi koostöös. Meetodi on välja töötanud TalTechi ehitusinseneeria ja IT-tudengid ning teadlased koos Thinnectiga. Täna avati Muuga sadamas uus topeltramp Ro-Ro laevadele, mis võimaldab sõidukeid laevalt maha ja laevale laadida kahel tasapinnal. Tõstes see läbi Muuga Voosaari laevaliini võimekust ja loob võimaluse viia rohkem kaubaveokeid Tallinna kesklinnast välja, see ühtlasi tagab linnas sujuvama liikluse. See, et raske veokid jäävad Tallinna kesklinnast välja, tähendab, et väheneb kesklinna liikluskoormus ja õhusaaste. Samas paraneb ka logistikafirmade vaatest ligiväes Tallinna ringteele ja põhimaanteedele. Mul on väga hea meel, et Tallinna sadam otsustas Muuga sadam arengusse väga palju panustada, sest see tähendab, et järjest rohkem kaupu, järjest rohkem veoautosid liigub Tallinnast välja ja Muuga sadama kaudu saavad need oma teed Soome alustada ja samamoodi Soomest tagasi. Raske veokite välja viimine Tallinna kesklinnast on strateegiline suund. Seda tehakse samm-sammult. Tallinna vanasadamast püütaksegi veokit suunata just Muuga sadamasse.
Topeltramp Muuga sadamas aga ei ole ainuke lahendus, kuidas raske veokeid Tallinna kesklinnast eemale juhtida. Tänu sellele paneb ka Ekerolain oma laeva tihedamalt käima, nii et lisandub üks reis täiendav, nii et kokkuvõttes me usume, et me sellega ikkagi viime sõidukeid ja just veokeid linnast välja, aga ma ütlen, et see ei ole ainuke meede. Ma võib-olla mainiksin ära, et meil on nii Vanasadamas kui ka Muugal selline rakendus nagu Tarksadam, mis juhib targalt veokeid, eks ole, seal on numbrituvastus, õigel ajal laevale minek, et just veokid ja sõidukid tuleksid õigel ajal sadamasse, mitte ei keerleks mööda linna. Nii et see Tarksadam kui digitaalne lahendus ja loomulikult, et ausalt Reidi tee on väga palju aidanud. Ja need ristmikud, eks ole seal, et kiiremine just Lasnamäe poole ehk Tallinna ringile suunata veokid. Eesmaaspäeva õhtul kella 23 paiku sai häirekeskus väljakutse Tallinnasse. Telliskivi tänav 47 maja ette, kus asub ka ülekäigurada. Kiirabi politsei ja Mupo kohale jõudes selgus, et isikliku tõukerattaga sõitnud meesterahvas on kukkunud pealõhki. Sündmust pealt näinud kirjeldasid, et mees sõitis mööda kõnniteed ning tegi järsu pöörde sõidutee suunas. Ju siis mõtles sõiduteed ületada, aga hindas oma võimeid üle ning kukkus. Väidetavalt oli meesterahvas ka joobes. Kiirabi toimetas kannatanu haiglasse, elektrilise tõukeratta võttis Mupo enda juurde hoiule. Kui teie maja hoov vajaks väikest värskendust, näiteks uue haljastuse või tänava kivide paigaldamise näol, siis teadke, et saate taotleda Tallinna linnalt hoovid korda toetust. Tänavu on kõige agaramad olnud Põhja-Tallinna inimesed, sest sealt laekus lausa 27 projekti hoovid korda taotlust. Õueala heakorrastamiseks mõeldud hoovid korda toetust on hakanud taotlema üha enam tallinlasi. Nõmmel saavad tänavu toetust 10 korteriühistut. Lootuse puiesteel asuva kortermaja elanikud avaldasid soovi saada oma õuealale prügimaja. Linn katab selle projekti maksumusest 70%. Maja on vana, igasugus muid kulutisi on ja omade kuludega natukene see prügimaja käiks üle jõu. Kontrast saab tegelikult olema väga suur. Ma arvan, et see on ka põhjus, miks me täismahus toetus saime. Et tegelikult linnailupildile, kuna meie prügi need asuvad täna vääres ja siis tegelikult ka selles, et tuulega ei lenda laiali ja prügivedajatel ka lihtsam talvel kindlasti. Aga konkreetse prügimajasid on mulle meie kandis silma jäänud ikka väga vähe. Tänavu jagati hoovid korda toetusrahasid kokku 684 000 eurot, millest 33% ehk üle 200 000 euro said 27 korteriühistut Põhja-Tallinnas. Kesklinna korteriühistute vahel läheb jagamisele 151 000 eurot. Rahastuse saavad 24 korteriühistut. Kristiine linna osas saavad tänavu aga toetust 12 ühistut ja rohkem kui 80 000 euro eest. Elanikud on avaldanud soovi rajada abihooneid, prügimajasid, pesukuivatusreste, kuid samuti paigaldada tänavakive, rekonstrueerida piirdeaedu ning istutada haljastust. Üha rohkem mõeldakse selle peale, kuidas oma hoovi, oma kinnistut kaunimaks muuta. Kasvanud on nii taotluste arv kui ka toetuse summa, mis loomulikult rõõmustab meid. Ja linna abiga saavad ühistud teha ära oma unistuste tööd, mida pika aega on planeeritud. Mullu märtsis viidi ellu Seibi tänava elanike pikaaegne plaan. Nimelt said nemadki just tänu hoovid korda toetusele prügimaja. Korteriühistu haldur soovitab kõikidel, kes soovivad hoovid korda toetust taotleda, juba praegu plaan paika panna. Mida pikemalt on see plaan paika loksunud, seda parem kindlasti, et teostus tuleb kindlasti parem ja asi saab siis ka selline, nagu korteri omanikud seda tegelikult soovivad, ehk need vaidlemised tuleb enne ära vaielda, jutud ära rääkida ja siis, jah, et siis tuleb see plaan nagu palju parem ja tulemus. Hoovid korda toetusega on võimalik katta 15-70% projekti maksumusest, kuid maksimaalselt 16 000 eurot aastas ning 40 000 eurot ühe hoovi kohta. Päästjad on tänavu kustutanud üle 200 maastiku põlengu. Ka Tallinnas on viimaste päevade jooksul tegeldud kulupõlengute kustutamisega, kus põleng on alguse saanud just väiksematest lõketest. Viimati käisid pritsumehed Lasnamäe tühermaal.
Kurb pilt avanes eile Saue vallas, kus lõkkes ta alguse saanud kulupõleng hävitas ligi 5 hektarit loodust. Ka Tallinnas on viimase paari nädala jooksul tulnud päästeametil korduvalt kustutada kulupõlenguid. Siin Lasnamäe linnaosas Osmussaare teekandis on siis selline väikene tühermaa, kus eile samuti toimus kulupõleng. Ja nagu näha, on siin mõnusalt aega veedetud, siin on olemas lõkkeplats ja ka tuli on siis saanud levima. Õnneks saadi kiiresti jaole, kuid iga kord ei pruugi nii hästi minna. Eile õhtul kustutasid päästjad 100 meetri ulatuses kuluka punasel tänaval asuva huvikooli juures. Praegu igapäevaselt tegelikult reageerime reeglina siis kulutulekahjudele. Ja pahatihti nad on alguse saanud lõketest, mis ei vasta nõuetele ja võib-olla ka siis järelvalveta lõkked. Ja loomulikult hooletus, kuritahtlik tulega ümber käimine. Samamoodi on sagenenud häirekeskusesse teated hoovides tehtavate lõkete kohta. Pirita linnaosa vanema Kaido Saarniidu sõnul tuleb ka neile kõnesid majaomanikelt, keda häirib naaber krundil tehtav lõke. Ja peamiselt sealt leviv toss. Tihti põletatakse lõkkes värvitud puitu või vanu mööblitükke, mille põlemisel paiskuvad õhku, aga eriti mürgised osakesed. Lõkke tegemist me ära ei keela, seda ka hea korra eeskiri ei keela, aga me oleme palunud siis inimestel, et kevadel kuulutan välja 4 päeva, 2 päeva mais, 6-7 mai, et nendel päevadel teha lõket. Et siis see on, ütleme, tehakse rohkem nendel päevadel, et ei ole kaoodiliselt lõkke tegemist. Koduhoovist lõkke tegemisel peab silmas pidama, et põletada tohib ainult looduslikku puhas puitu ja oksi. Aia ja haljastusjäätmete ning prügikoht on jäätmejaamas. Avalikus kohas võib lõket teha ainult selleks ette nähtud kohtades ja lõkkel tuleb hoida ka silm kiivalt peal, et ei läheks edasi kulupõlenguks. Igasuguse lõkke puhul tuleb aga jälgida tuule suunda ja kiirust. Täna hinnati jälle Eesti parimat toiduainet. Oma lemmiku valisid ka Tallinna linna elanikud. Milliseid tooteid poe riiulitelt otsida, kohe saame teada. Selle aasta Eesti parima toiduaine tiitli vis koju Haakvas Kann Estonia aktsiaselts, kes tõi turule erilise maitsestusega vardaliha. Eeliste eestimaist ei ole kindlasti niisama loosung, vaid see on ikkagi väga tähtis sõnum, et eriti rasketel aegadel, et kuidas me selle siis kõik üle elame, kui me üksteist ei toeta. Selle aasta parima mittealkohoolse joogi tiitli pälvis Aura ökoloogiline filtreerimata õunamahl. Tallinlaste südamed ja eriauhinna võitsid aga tiiri jogurtid, mis on valmistatud kookose baasil ning rikastatud herne ja mandlivalguga. Üleüldiselt Tere on aina rohkem näitamise eeskuju sellega, et tegeleb pakendite keskkonnasõbralikumaks muutmisega, nad teevad koostööd pakendiringlusega, soovivad muuta oma pakendeid ka selliseks, et nad oleksid tehtud monomaterjalidest, ehk siis neid oleks võimalikult lihtne võimalik ümber töödelda. Selle aasta konkursist võttis osa 50 ettevõtet 137 tootega. Kui nädala lõpus võib kohati tulla kuni 18 graadi sooja, siis uue nädala alguses läheb taas jahedamaks ning valmis peab olema ka lörtsi sajuks. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilmaprognoosist. Öösel vastu kolmapäeva on selge ja sajuta ilm, õhutemperatuur on 0-2 graadi. Päeval on samuti selge ja sajuta ilm, õhutemperatuur on 8-10 graadi. Öösel vastu 4 päeva on selge ja vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on -1-+2 graadi. Päeval ka vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on 11-13, mere ääres -7 graadi. Öösel vastu reedet on vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur on 1-3 graadi. Päeval on sajuta ilm, õhutemperatuur on 12-14, mere ääres -8+ graadi. Head sõbrad, see oli teisipäev, 18. aprill Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!